পাক্ত বুলি। পাক্ত মানে বজা, যিকোনো বজা আপোনাক কাটিবও পাৰে, মাৰিবও পাৰে, ঘুচিয়াবও পাৰে, পাক্ত মানে। Hello Mising réngam, silo ngoluk Mising Misingém édémpé opoman iduna, ekdom méjírupé sumapé bí ngoluk Mising omaj sém bí édémpé bodnam biduna, nolu video dém laltop kamílo pak kinya video sém kalík polai. কাটিবও পাৰে, মাৰিবও পাৰে, ঘুচিয়াবও পাৰে, পাক্ত মানে। আৰু আপোনালোককো কৈছোঁ, édé édé পাক্ত বুলি ক'লে আপোনালোকেও পলাই যাব। চিধা চিধি কথা, নহ'লে আপুনি নাবাচিব। Raja bí ngoluk Mising gela, ngolum yang abu yané Donyi Polom kapo yang gela, bí édémpin agom kol luduna, raja, bím kabi panaman. আমাৰ মাধুৰ্যই যেতিয়া ভিজুৱেল ল'বলৈ ধৰিলে, সেই সময়ত মানে তিলক দলে মোক কৈ দিয়া মানে, তাত আমাৰ ল'ৰাবিলাকে মোক মানে ফোন কৰি কৈ দিয়া মতে কৈছে যে তিলক দলে প্ৰথমে ক'লে যে, "হে, édé, édé, édé," মানে সেইজন, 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 পাক্ত বুলি। পাক্ত মানে বজা, যিকোনো বজা, আপোনাক কাটিবও পাৰে, মাৰিবও পাৰে, ঘুচিয়াবও পাৰে, পাক্ত মানে। আৰু আপোনালোককো কৈছোঁ, édé édé পাক্ত বুলি ক'লে আপোনালোকেও পলাই যাব। চিধা চিধি কথা, নহ'লে আপুনি নাবাচিব। Raja, méjíngé jingkabong, mangu dé minkabong, émpigela hin nakap agom lupanamman kinmapé, édémpé agom luné kídídém, direct pé kerasin ko pélígela, rompa panamé. AMPKৰ গুণ্ডা বাহিনী আৰু গুণ্ডা বাহিনীৰ আক্ৰমণত হস্পিটেলত ভৰ্তি হ'বলগীয়া হ'ল প্ৰাগ নিউজৰ সাংবাদিক, এইগৰাকী বিশেষ সাহসী সাংবাদিক মাধুৰ্য শইকীয়া। Odokké sé bihoy sok Ronju Mili kai bí okkomton réngama édém sin appíngé talík polai. Sé Rongmon Misong kai bí okolokkon ngo kinmang, kintu no video sém kala dumílo no ajjoko mangkal kangkítok, je no juntu so news channel lo lutangné, pakto émyémílo je taniyém damkenam, taniyém mokenam émnam juntu meaning lalenna no, taniyém lubiduné. So sé lubinam sé no kídí aidun, aro ngoluk Mising réngamé sin sé bisar sarpanam je Rongmon Misong kai bí kapila hémpé manggel ludun, aro séddíné bipod homoy so, jon ngoluk Mising réngamé, ngoluk TMPK maimap ludung émna appíngé, social media lo ba appíngé Prag News ém lulat suladung, ba sémpé bodnam biyokamna lupak suladung, sémpiné bodnam biko homoy so, Rongmon Misong kai ké sé pakto émgela taniyém damketo émna, hélo hélo émna juntu lulungnam kídí sém, odok meaning dém lubinam kídí sé kapinna agomén nolu ajjok mangkal kangkíto, ngo Mising réngam appím ludung, sé Rongmon Misong kai bí okoloi dudaggom sin nolu bím bisar ko sartoka bím luir ko lutoka, je séddín Mising réngamé bipod poriko homoy so bí kapila hémpin agomém ludun. So, ngo aipé mayum video dém kala ngo bík news dok lunam dém kala aipé madir kang, aro ngoluk Takam Mising point kamang sin aipé madir ladung sé bodnam biko homoy so. Odokké réngama video sé sagong abo, odokké tani kídídém kapi panaman édém nolu hinda comment bo bilangka, odokké bulum okoloi dudaggom, okoloi kamanggom, magam marap dan gela. TMPK olop kumpalíkdung, bím okoloi dudaggom sinda edgap gela, bisar ko motoka.